Kongaz hem Svetlıy küülerin yaşayannarı hem erli kuvetlär çıktılar yaşamak erlerin merkezlerinä, ki açıklamaa kendi bakışını büünkü durum için. Мы пришли послушать, что здесь делается. Biz geldik seslemää, ne burada söleyeceklär, ne olêr bizim devlettä. Biz bakêrız haberleri, ani bizim başkanı Guţul Evgeniyi yakaladılar. Задержали. Мы переживаем. Biz pek şüpeliyiz bu durumnan. Мы с политикой не связаны. Biz politikaylan diiliz baalı, ne için onu kapadılar, kimsey bilmeer, ne oldu, bilmeeriz. Я думаю, что Bän düşünerim, ani Allah görer dä yapacek hepsini, ki olsun dooruluk. Обсуждать. Açıklamaa, nicä ileri dooru yaşayacez. Хочу услышать. İsteeriz işitmää bütün dooruluu, bana deyni da etişsin. Правда. И выразить своё понимание. Da biz şindiyädek довольныйdık, biz onu ayırdık. A neçin kapadılar, nasıl isteerlär, ondan bilmeerim. Справедливость olsun her erdä. Doorusundan geleyim. Svetlıy küüyün primarı İvan Marçenko nışannadı, ani büünkü durumda zor kalmaa bir tarafta ondan, ne olêr büün cümnedä. Мы сегодня, жители посёлка Светлое, можем только Siirederiz, biz büün Svetlıy küüyün yaşayannarı siirederiz soţial baalantılarından haberleri, ne olêr, ne soy haberlär büün var, ne halizdän olêr. Что именно в действительности, мы не знаем. Мы очень надеемся, что верховенство закона всё-таки Biz umutlanêrız, ani kanuncasına hepsi olacek da davacılar bütün cuvaplıklan yaklaşaceklar bu işä da olacek hepsi dooru. Максимально справедливым. Kongaz küüyün primarı nışannadı, ani bakêr haberleri da biler büünkü durum için. Пускай набираются мудрости, садятся, должны Ko olsunnar biraz taa fikirli da gelsinnär bizä, biz dä gidelim onnara Kişinöva. Oturalım bir masada, annaşalım, lääzım olsun kompromis. Yaşayannarın toplantıları geçerlär avtonomiyanın başka yaşamak erlerindä dä. Zinaida Kanţer, Grigoriy Stavilov, Aleksey Gerçuk, GRT Haberlär.